Group condemn assault on Federal Government College student. This one happen for Enugu State, where viral video leak where some senior student gather a junior student. You go know by the dress. He say the one wey dem dey flog wear knicker. So dem flog am, flog am turn by turn. Yeah, the thing go viral till e reach some group here wey don say, you see this thing wey dem do so, dem no like am. It is not something because it's against the law. How can you flog your fellow student? And dem don warn the Federal Government College for Enugu State there to provide those boys wey flog that boy that thing, because they need to face the consequences. Dem come draw ear give all schools, no be just Federal Government College, even colleges, secondary schools, primary sef, to beware and avoid the violence on students, because if dem gbab you, you go face the surugede dance wey dey inside. I watch the video. The video yesterday. The video dey trend o. Dem flog this boy, eh? With belt o. Yeah, na so I hear. According to the news, dem remove their belt, take dey wire innocent boy, no matter wetin e do. They say the boy no dey cry. He no dey cry. Wo wo wo. Na so dem flog am, flog am, flog am. Use hand again. Wo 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 wo. That one na two this thing na trend that yesterday na. E get one again wey one guy post say him girlfriend for school. You know say then when we dey school, when we dey get girlfriend, fear dey catch yourself to meet our girlfriend. Na you go dey hide. You go dey hide. Na when teacher no dey or when nobody dey look, you go run again. So dem say that the guy girlfriend dey do birthday. The boy do frame o. Do gifts, come give the girl for school. Ah, come dey spray money. That na, I think na skit o. For secondary For school. I see that one o. Spray money. Wait, where that School na. I see am, I see that video. One they call it spray. Dey spray money. Na 20 abi. For secondary school. For secondary school. Whether na 2020 abi 2050, is it right? Who give am the audacity to? Is it right? Teacher no even dey sef. Oh. All the remaining students na so they dey. Kai, no, na see the generation we dey now, eh, things don open eye. I for so I quick show my for media house, for post my old school mates wey come yesterday. Okay. Come send me pictures of when we dey school. Papa, if you see me, I be a lizard. I be like a lizard. Those days, we no even get time for women. We no get time. We no get time. We are just more concerned about the future. We no even get. What's it for school? Where I dey SS na so when we just come school early morning before assembly, we don go do post. We go take play ball for break time. So once all this, we don go do post now. Once we no even get that time, say women dey like us because we dey into sport, we dey do task, all those things. So they like guys wey dey, but we no still get time now. See the level of immorality wey don grow now. Don grow. So even from 11, 12 years don get phone. Yeah. So they dey see things online. I say 11 years pikin dey use 11 Pro Max. Yeah, so 15 years we dey see 15 Pro Max. For wetin make me comot for my area wey I dey before? Because 11 years, 11 Pro Max. No, because dem wan take. I dey use small phone. All these boys dey, I don't know who dey give them money. All of them iPhone, iPhone, iPhone. You come like say you no dey do well. You come like say I no dey do well. I comot for there. I go another place again. Those one dey use iPhone. Those one come be oga. Na say no, I need to just close eye, buy the phone. Children of nowadays for school now, eh? Dem no joke. Some of them get money pass teachers. Why you dey talk like this? No be teacher ask student say wetin be name. Say make teacher send the account, make e send am, e go see name for their credit alert. Do his day na. You go enter. That time, that time, money go see name. Emo Jackpot. That time, Igbo, that time for school, eh? When you dey enter school, wetin your classmates dem dey call you? They call your name. Yes na. Godwin Paul. Yeah. Igwe. Or they call your surname. Or your surname, yeah. Paul. Na Richie Money. Igwe. I said that, yeah, Richie Money. Yeah, they enter there, Richie Funds. Richie Funds. Emoji Billions. It is well. It is well. Meron Wire Wire. No. Money dey.